Vinaka, meu dou sa bula rai tale e lewe ni soqosoqo. Ila ni dou tale siga Redi ua, siga Vakaraubuka, Juli na bogi. Oti dou i dou presentation ni university, sa qai lako mai noqu vakasama. Na lako tu ga na nodatou ni veivakararamataki, na vuli, na training. Au malata meu na adavu ina vei datou ni ua e lima na slide. Lima wale ga na slide. Me na ni vakamacalataka na veimataqali soqosoqo se veimataqali bisinisi, na organization structure bea e rawa ni da na tevu me da vulica, me rawa ni datou na understand ina na inaki ni sasaga e tiko na tou Cirigalia Urban Youth Club. Na organization, a formal organization is a type of group that is deliberately constructed and whose members are organized to achieve specific goal. E? So, na veisoqosoqo cava ga eda tiko ina, remember na definition tu is a formal organization. E? I'm talking about, au sa veitalanoa tiko qo, na veimataqali organization eda na rawa ni involve eda ina, me rawa ni eda legally me da recognize taki. E? A bibi tiko ai. Na vuna eda dredre tiko ina ni eda taca e rawa eda na i Viti. Baleta ni levu na veimataqali engagement eda cakava eda, e ca tu ga vavanua. E ca tu ga vei na oro, da soli tu ga, da sota, ni lai leva ga vei na ilavo, there's no accountability, da soqo na levu na ilavo lelevu, mai tu ga vei na noda bank account, maka tu na constitution, maka tu na ena ivuivu me maroroi ina na lewe ni soqosoqo. E? Ana na ina i levu ni sasaga edatou sa tekivu me toso tu kina ai. E vica wale ga na veimataqali duidui bisinisi, e? Ena matai, tu me datou na lau na sole traders. Ai, levu vei kemudou na tiko mai na oro mai Labasa, gauna ai, kemudou involved na mataqali ai, na mataqali sole traders ai. E? E tau eni yadudua, dua tamata. Lako tiko, lai volitaki pasela. O tinaqu na, o e a dua vei ira sole traders, e? E a volivolitaki pasela veisiga, e? E o volitaki qoli tiko, io sole traders. E o volitaki yaqona, io sole trader, e? E levu vei ira na sole trader tu mai Viti, era maka ni register, e? That's why they will never go to the next level. Era na volitaki qoli tu me yacova ni oti na nodra dei volitaki qoli oti, e? Se o nana volivolitaki qoli tu mai me yacova ni lai mate o nana, e? Na vuna maka ni rawa ni toso tale na dua tale na level, baleta na ilavo e lako tu ga na nona bank account, nona own bank account, e? Maka ni register tu ko matanitu. E, you can't secure a loan mo vakayagataki na nomu ilavo mo tiko loma ni nomu bank account, mo rawa ni secure ina e dua na loan. E va mada ga o vene, e va o sa volitaki yaqona tiko. Sa tiko nomu bank account e 5000. Sa soqona rawa e 5000. E? Sa rawa ni o lako na baqe, o sa lai a vei na baqe. Baqe, rawa ni solia mada vei au e 5000. E? Sa tiko rawa nomu security, o sa qai lai era na baqe. Anything has to be more than. Sa rawa, o sa qai raica, okay. Vata va 6000. Noqu security ai, vata ena so tale noqu yaya sa tu ai. Au malata me sa toso tale noqu business na dua tale na level. E? Sa qai toso tale. Mai na sole traders, e? Sole trader, people who start a business or contracting from their own without registering as a company. Ia dou na sole traders tiko gona ai, e? Dou volitaki yaqona tiko, a reu io sole traders, e? Na unea tiko vei eda levu na tu mai na oro ai. We are farmers, we are involved in the supply chains, we are manufacturing, and we become sole traders, e? Dou sa tei yaqona mada, e? Farmers, dou sa qai transport ina mai nomudou yaya mai na buni soqosoqo, lako mai Labasa, e? You become a logistic supply chain. Yaco mai Labasa, o sa qai mai vakasavasavata ina mai yaqona, e? You become a manufacturer, e? Savasavata ina, you process ina, tu i, oti ano sa qai volita ina. Lako na makete se voli ratou manu, ratou jale, ratou sa volita ina mai. E? And they become salesperson again. Sa levu na ka dratou sa involved ena dratou ina. E? E vaka sa lako vakabisinisi. Ena vuivuivu'i, sa na rawa ni dua ga farmer, e? Dua sa nona job ga na transporter, e? Au mai ca'e i ra, e? So I'm talking big. E vaka sa ti transport ina mai vica na tani na yaqona. E? Io sa na saumi a lori, na tu sa va lori tu, na saumi manu. O ta saumi mada qo yaqona i Labasa. E? All this involved tu va na sole traders. Io, na transaction vata ena business transaction ena veivoli e ca tu ai, e maka tu ni recognize ta, mata ni maka ni register tu va matanitu. Ana cava sole traders. Ana e dua na advantage ni sole traders, e ilavo kece o rawata e omu. E, you become a sole traders. E, ena dua na disadvantage, ni na maka ni rawa ni solia vei o na leverage mo na toso tale dua tale na level, e, but ni o maka ni register ta ina nomu company, nomu cava, nomu as a sole traders. I New Zealand, you already register as a sole trader. Ana na matai ni business o galata me datou ila. Mudou na operations o mai ari, mudou na volita yaqona, mudou na volita iqoli, mudou na volita i cai vaga, you cava tu, you are a sole trader. Ena ikarua, na registered company. E? A registered company is an organization with, it is formed and registered with an appropriate statutory body. Mabale, i Viti, sa register va na matanitu o Viti. E? Authority of corporate body in accordance with the corporate and security law of that country. E? Mabale Viti sa register na company as a limited company. E mabale na kece, na ilavo kece ni company, e vakatabakidua ga na company. E vakababale o yau director se au shareholders o yau. E au na lusi tani ga na ilavo au invest na company. E, na maka ni lako mai na company, na maka ni lako mai na bank, e vaka e lusi a company, na maka ni lako mai na bank me mai taura noqu personal properties o yau. E, ana dua na advantage ni company. That's, ana levu na tamata eda register ta ina nodra company, baleta sara tu ga na reason ai. E, levu na tamata eda start va sole traders. E, sa tekivu tubu na business, eda sa lai register vaka va na company. Dua tu ga na main ideas levu ai, na ena sagai tiko meda engage ta ini edra na financial institution. Ai na vanua e lako mai ina na veivuke, help. When we talk about help, we talk about money. E, financial institution, taumada na FDB, tiko na government grant, tiko na veivuke mai na Ministry of Youth. E levu na veimataqali financial help e lako mai, io na lako wale ga mai, e vaka e ca tu vare, e tu na lawa e register tu vakamatanitu. Se e vaka sa register dua nomu company, ai na ana, you are available to this kind of help. E? So, sole traders, registered company, the pros and the cons. E? An incorporated society. At the moment we're sitting here, an incorporated society is a membership-based organization. Only exists if we have members. E? And when I talk about members, I'm talking about active members that are involved. E? This means that society continue to exist as a legal entity called perpetuity succession, even though its membership may change. E? So it's very important me datou ila ni datou under incorporated society, tiko va na Ministry of Youth. E? It is a democratic process, very important. Babale na decision e veitalanoataki, e ca na election vei AGM, e veiveisau odra na, anda va ina na cava i, na society, e tu na constitution, e tu na lawa kece, me baleta tiko na soqosoqo. Io, me vaka au sa achieve mada, all these organizations have a same goal of achieving certain outcome. Kece, na veisoqosoqo kece ai, e tiko na ena ideas, e? O edatou main objective, me datou vaunea e so na ivurevure ni sustainable development, livelihood in Ethiopia. E? Let's not get away from that. E? That's our vision. E? Me datou lai vaunea e dua na ivurevure ni lavo me na rawa ni sustain ni ratou ga e Ciobia. Me rawa ni, me ua ni via bai ca soli tiko, me ua ni via bai ca soli tiko, me ua ni via bai ca soli. So some states, they generate their income by themselves, you know? Tara tiko na vale ni wawa mai Saqani. Sa vo beka me ca na wavu, e? Sa vo tale me va'uneisi tale so na ai loma ni oro me rawa ni ra volitaki mai, e? So ni qai oti vei nei na ratou harvest na ratou ti au, sa au sobu mai na vale ni wawa mai tu ena. E leqi na waqa, vodo mai na ai, e? So the idea me datou put infrastructure in place. Infrastructure in place. Once the infrastructure in place, ra ai, ra sa na qai cava ga na, they work on the infrastructure. Au malata mo va'ananumi e datou wale ga na matanitu o Viti. Fiji, se bera na gauna ni colony. Lako mai dra, o dra na ai palagi, dra lako mai dra kau nei Viti. Okay. A me na ca i Viti, na are taudua ga ni tei Viti, na suka, na gauna ana. E? Sa na qai cava na suka, sa na qai au mai o dra na India, na dra mai tara na infrastructure, e? Na railway station, build na factory, na a kece o sa set up tu na gauna ai. Na infrastructure kece i Viti tu na gauna ai, e va'ataba i dua sara tu ga na sugar cane industry, e? Ra qai oti na gauna ni colonial ya na sugar cane industry sustain itself, sa lako tu ai, sa bula tu ai, sa lako tu ai, sa va'ilavo tai ni e tu ga vata i e tamata sa bula tu ina, e? The idea me qai oti na nodatou generation nodatou ai, na system ana sa tu i Cubia. We have a port of entry, we have a warehouse, we have people working the land. E? Sa na tou sa qai yaco mai Labasa, maybe we need to look into buy a bigger boat, mo va'arem, e? Ana sa qai na rawa ni complete ina na supply chains. Na idea of soli, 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 soli every month, yeah, it's a good idea, but it's not gonna be sustainable. Na soli o yau, na soli o Atu, na soli tale na luvei Atu, na soli tale na makubui Atu. It is a generation of soli, eda se soli tiko mai, se soli tiko mai na qase, eda se soli tiko ga ai. For some reason, eda maqani unea tiko eda na ai Viti na veiva'atoroca'eta'i. We have to really ask some real tough question. Cava na vuna maqani yacovi eda tiko kina na veiva'atoroca'eta'i, e? If you look around us, dra na India, dra sa taratara a lelevu tiko ga. The Moda Brothers sa yaco qai ari Labasa. E? Na veisitoa kece ari na sa tara tiko ga dra India. These people are connected to the government. They are connected to the system. E? We need to start getting into that kind of mindset. Maqani rawa ni da na qai defraction tu ga me da alalai tu ga me ne people doing our own thing. E? We never gonna achieve big things. Ana na a dodonu me tiko na tou vakasama. Na otioti ni organization, to touch a little bit is church. Church in itself is an organization. E? It's an organization, it's a religious organization or congregation that meet in a particular location, mainly formally organized with a constitution and bylaw, maintain office, serve. They have leaders, they have, io, o maqani dei vakamacala tiko, e? In itself, na soqosoqo lotu, na veisoqosoqo lotu kece, it's an organization. So I'm purely talking about the organizational structure. Au maqani dei to veitalanoa tiko au na spiritual experience. Da lako i valenilotu, da laveliga, da lai filled with the Holy Spirit, whether you are believing in spiritual being or you like to, o malata ga mo lako ga lai tu ga vakamalua masu tu, e? Whatever that doesn't, I'm not talking about the spiritual experience. I'm talking about the organizational structure, e? Remember that the lotu kece, they are a organization, e? They have a bank account, they collected money, and most of these church organizations don't pay any tax to the government. So they comes under a non-profit statutory body. In New Zealand, i Viti, they fall under that category. E? If you form a church, you register the nomu church, you can have a land title, e? In Labasa, e? One is Pentecostal church. I believe they do have a land. Na, o tara tiko na vale ni lotu i vale, tiko i ca'e, because they are an organization recognized by the government. Tirikalia Urban Youth Club, we can have our land.